Walanda Tadinya sasana Ranjuang berai Tahdidina Sampurasun Wilujeng tepang, wilujeng nyakseni sareng acara anu manut tiap dinten Salasa Brukbrak TVRI Jawa Barat Wilujeng nyakseni sareng lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha dararamang sadayana? Patepang deui sareng simkuring sapara kacat di lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung. Sampurasun tepang deui sareng acara anu manut Brukbrak TVRI Jawa Barat tiap dinten Salasa tabu 5 hingga tabu 6 masih sareng LS Pasuan JHS SMP Pasundan Hiji Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alah kumaha ieu daramang nu di studio? Kang Yudi, Kang Aep, Kang Caca Pajang. Alhamdulillah ditepangkeun deui sareng simkuring saparakan cati lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung dina acara nu maneuh nyaeta Brukbrak Wilujeng nyakseni. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka puguh tujuanana kaharti masalahna tetep aya aturan mibutuh kejujuran teu bisa sembarangan gumantung kepentingan brukbrak dina dialog sangkan brak-brak masalahna jujurna silih asah asih asuh sangkan brak-brak masalahna rakyat jeung pamarentah Dah kumaha bulan brukbrak wajib kudu atuh eta mah nya. kedah brukbrak cenah Kang Yudi. Aduh Kang Yudi kumaha damang. Alhamdulillah tepang deui nya sadayana. Kang Yudi teh mah dinten ayeuna naon cenah? Bidan, tantangan bidan di era milenial aja. Eueuh bidan. Aya bidan ayeuna ka dieu. Kayak urang ajak ngobrol atuh nya. Milenialnya bidan. Hartina transparansi cirina demokrasi sajalan reformasi urang tetep ngahiji ku jalan Brukbrak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampe. Kumaha daramang? Alhamdulillah. Alhamdulillah pamirsa TVRI ieu tadi tos dibuka Brukbrak didadangat ayeuna sapertos biasa ku LS Pasuan SMP Hiji Pasundan Bandung. Pimpinan Bapak Nana Mulyana SPD MSI. Super sibuk kunaon cenah. Biasa PPDB. Masih kena dibuka. berlanjut. Kumaha ieu atensi antusiasme dan bagaimana keadaan PPDB di SMP Hiji Pasundan teh? Alhamdulillah, salah sawiusna kau ngalangkungan Brukbrak eta aya lah.
Mun seueurnya jantan ieu sakalo oge rada sasameureun nyeleksina gitu. Waduh, mantap pisan lah pokokna mah sing sukses, sing lancar PPDB di SMP hiji Pasundan Bandung. Teu wae di SMP hiji Pasundan Bandung tapi wae PPDB sa Jawa Barat salemacai anu ayeuna nuju nongton bruk-brak. Ayeuna dibuka heula kumaha daramang pamirsa mugia wae dina ginanjar kawilujengan Allah Subhanahu wa taala nya ulah hilapnya tetap menerapkan protokol kesehatan secara ketat oge secara maksimal kumargi pandemi Covid-19 masih keneh nyarengan urang sok sanaos ye di area terbuka kan Bapak Presiden teh tos tiasa cenah ieu teh buka masker tapi aya sabaraha syaratna oge. Anu pang penting mah ieu ngalakonan vaksinasi teh. Oh, komplit. Make baso. Oh, pangsi. Mana teh kuat ka komplit gitu nya hiji dua tilu cenanya. Aduh. Mantap pisan. Di booster booster pokona mah nya. Sapertos biasalah dinten Salasa sareng Kang Iko ya insyaallah tabu 5 dugi ka tabu 6 ya baris nyarengan pamirsa. Aya hiji tema. Nya hiji tema we loba-loba teuing nya. Sapertos biasa aya sisindiran heula. Pasti jalan-jalan. Iyalah, atuh kudu happy nya. Upami pakanci hoyongna jalan-jalan. Ulah hilap nerapkeun protokol kesehatan. Upami nuju ka kandungan, ulah hilap ka bidan. Kena surina meni kitu. Ulah ka pemadam kebakaran. Oh sae, mun surina meni siga bahagia pisan ningali geura. Nya kan ayeuna mah nuju seur pisan atuh nu viral sok nuju jalan-jalan, pek teh aya kontraksi teh nya henteu lah di bus lah atanapi di perjalanan kereta api teh lah, tapi ieu teh aya profesi bidan teh anu wah lintang luar biasa lah pokoknya mah. Nah, dina dangat ayeuna kitu nya pamirsa, urang baris ulem ieu teh aya 3 narasumber. Tah, anu kahiji ieu teh anjeunna teh selaku Ketua Pengurus Daerah Ikatan Bidan Indonesia Jawa Barat, Ibu Eva Riantini AMDK Esos MM. Wilujeng sumping di haturan. Waalaikumsalam, damang Ibu. Alhamdulillah, mangga dihaturan Ibu. Siap. Bu Bidan. Anjeun aja Ketua Pengurus Daerah Ikatan Bidan Indonesia Jawa Barat. Di Jawa Barat anjeunan kalau teh bidan sadena. Dicekot sadayana bidan teh nya. Tenang nya. Sieun nabinya bisi dicekel. Nah, salajengna ieu teh selaku pengamat kesehatan Bapak Panji Fortuna Hadi Subarto Dokter MPH. Wilujeng sumping Waalaikumsalam. sumangga Pengamat ye ai nya pamangkat pengamat we meureun. Oh. Kayak urang taroskeun nya yen bidan teh aya anu pamangkat tetar pinuh henteu atanapi ngan mengamati we jeung mengamati ya. Tah salajengna pamirsa ieu salaku Kabid Pelayanan Kesehatan Dinas Kesehatan Jawa Barat Dr. Vini Adiadi Dewi. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. sumangga linggi di haturan. Ketua Bidan, tas ayahnya se-Jawa Barat, abi sekretaris umum. Kan kumargi hampir sami ya warnana seragam nya abu-abu ya nya. Tah ini abi pada salikeun lah. Siapnya. Biasa Bu Ibu. Upami Kang Iko yang cari teh kitu da. Sapertosna teh teu tiasa Kang Iko calik teh nya. Aduh.
Dina dangat ayeuna tos aya Bu Eva, terus oge Pak Panji, oge Dokter Vini. Ayeuna teh urang teh baris ngabruk-brakeun. Temana teh nyaeta tantangan profesi bidan di era milenial. Wah, gendingan bidan teh aya tantanganna oge ya salian kedah 24 jam meureun nya. Ieu teh upami ninggal dina pantona mah ada bidan, tidak ada bidan, ada bidan, tidak ada bidan. Upami henteu ketok-ketok, bo bidan, cenah kontraksi meureunnya kitu. 24 jam nonstop kecuali tunduh. Wah, manya itu mah teu tunduh cenah moal mungkin Kang. Sakumaha oge ya tapi urang ke baris ngabruk-brakeun. Tah, kalaresan ye pamiarsa 24 Juni teh diperingati atapi direah-reah Hari Bidan se-Indonesia. Betul Ibu? Iya. Nah, janten kawitna teh ieu teh dina tahun 50 hiji. Janten dina tahun ayeuna teh tos cincak yuswana 70 hiji tahun. Wah, luar biasa. Jadi perjalananna luar biasa ayeuna teh nya. Panjang. Wah, 70 hiji mah atunya janten usiana kedah aya regenerasi teh namina. Tah, tapi saleresna kumaha ieu teh tantangan profesi bidan di era milenial. Bu Eva. Iya. Jantan memang bidan tadi ya usia udah ke atas 71 tahun ya, 71 tahun. Tantangannya pasti seueur gitu ya, tantangan untuk bidan-bidan itu apalagi ayeuna kan masyarakat juga tidak seperti dulu ya. Masyarakat itu juga sekarang udah lebih pinter. Masyarakat juga sudah mulai mencari bidan-bidan yang betul-betul bisa memberikan pelayanan kepada masyarakat gitu. Jadi memang tantangannya sih banyak sekali ya, dari pendidikan juga ke depan bidan teh kedah anu praktek mandiri teh kedah lulusan profesi gitu kan. Itu juga tantangan karena saat ini juga pendidikannya kan baru ada gitu. Itu kan tantangan juga buat kami gitu, bahwa ke depan kapayunat kumaha ya. Tesawios Bu, campur-campur oge tesawios dari mah kahoyongna teh karedoknya Bu. Rujak gitu dicampur-campur we. Asal ulah Arab, jadi diaminkeun. Padi itu masuk diaminkeun. Kapungkur sarong paraji cenahnya ini diaminkeun deui. Kumaha tah Bu? Ya. Itulah tantangan buat kami gitu, kapayuna kita bahwa profesi bidan itu dari pendidikan juga itu tantangan, juga dari teknologi yang semakin canggih itu juga kita harus mengikuti. Sedangkan bidan itu juga kan lebih banyak di pelayanan komunitas ya. Di bidang komunitas itu lebih banyak di desa, lebih dekat dengan masyarakat gitu. Mungkin untuk teknologi banyak yang masih ada kendala lah gitu di dalam memberikan pelayanan gitu. Bu Eva, kan tadi oge nyerioskeun ngeunaan pelayanan masyarakat. Bidan anu melayani masyarakat. Kedahna kumaha ieu teh bidan anu melayani masyarakat sokomokan di era milenial. Nah, kumaha Bu? Ya, memang bidan itu kan mempunyai undang-undang ya Pak ya. Ada Undang-Undang Nomor 4 tentang kebidanan, ada Peraturan Menteri Kesehatan Nomor 28 tahun 2017 tentang praktek mandiri bidan. Jadi semuanya di dina waktosna melayani masyarakat itu tangtosna juga kita harus mengacu kepada undang-undang yang sudah ada gitu. Kita kalau di masyarakat itu memang bidan itu gimana harus mampu menjaga masyarakat melalui pelayanan promotif. Ya, jadi itu yang memang diharapkan oleh masyarakat ya. Dan memang di masyarakat bidan itu lebih dekat ya, dan masyarakat juga lebih banyak mempercayai bidan ya. Untuk itu tentunya kami dari organisasi profesi dari tingkat pusat sampai ke daerah itu selalu memberikan menyampaikan kepada teman-teman bahwa kita harus tetap memberikan pelayanan harus sesuai dengan standar profesi kita, kemudian kewenangan kita, dan pastinya semuanya kita hanya untuk masyarakat gitu. Walaupun tadi ya memang betul bidan itu bisa 24 jam ya ketika mereka tugas, walaupun kalau tugas sebetulnya sih sampai jam 2 gitu ya, tapi sisa dari jam 2 sampai malam itu kadang-kadang bidan bisa diganggu juga ya oleh masyarakat, tapi kami semuanya memang sudah ikhlas sih, memang itu sudah tugas kami gitu, melakukan gitu. Tuh udah Bu cenah upami tunduh kumaha cenah tutup kumaha cenah. Biasanya mah Bu bidan mah wios tunduh oge angkat we emang enggak we ditolong gitu. Teu aya istilah tunduh Kang. Nah biasa Bu upami nabuh mah.
Iya, jantan nabeuna teh ka mana-mana. Suling jadi ngaheotnya biola jantan kumaha atuh Bu upami tuduh mah kitu nya. Atuh nuhun Bu Eva, abi bade ka Dokter Vini. Dokter Vini, upami saleresa kan ieu tangtosna di Provinsi Jawa Barat Dinas Kesehatan yen saleresa aya sabaraha bidan upami aya di Jawa Barat teh, Dokter. Hatur nuhun Kang Iko, janten upami numutkeun data di bidang SDK, janten di abdi Dinas Kesehatan aya namina bidang SDK, di mana ngarekap sadaya data tenaga kesehatan di Jawa Barat. Upami anu karekap teh dina sistemnya Bu Eva nya, di dalam sistem SISDMK itu ada tercatat di Jawa Barat itu 17.878 bidan anu tersebar di fasilitas pelayanan kesehatan di rumah sakit, puskesmas, atanapi praktek mandiri anu tadi disebutkan ku Bu Eva. Gitu. 17.878. Sayanya kan angkanya luar abi biasa. gampil ngapalkeun. Tos masae cuur deui nya. Bidan teh tenaga kesehatan pangseueurna Kang. Dibanding perawat 12.000. Bidan mah 17.878, hampir 18.000. Dokter sabaraha? 3.000. Dokter 3.000. Semua anu kadatanya Kang di SISDMK mohon. Magi kan numutkeun henteu sadaya praktek gitunya, henteu saya didamal gitu sadayana. Tapi upami nu terdaftar di Fasiankes mah insyaallah sa Jawa Barat teh sakitu anu didata. Cik dokter kunaon ya ieu bet angkana teh gapna rada jauh gitu nya tah bidan kunaon antusias masyarakat sakomodeya ayeuna tos tincak 71 tahun. Semohon. Ikatan bidan teh nyabunya. Antusiasna masih kene saya upami ningal ti Dinas Kesehatan kumaha? Karena peminatan profesi bidan. Leres janten saleresna nya Kang. Upami bidan mah kan profesionalisme anu ditingali. Janten otomatis upami punten jebolan sae janten begitu keluar sakola teh tiasa langsung misalnya menolong persalinan sakumaha anu janten tugasna gitunya. Nah otomatis pasti kasarna mah henteu aya tempat bekerja oge insya Allah bidan mah tiasa saleresna mah dina praktek oge nya bunya margi tos aya undang-undang kanggo praktek mandiri bidan gitu. Nah nanging memang ada beberapa kebijakan anu baru menyangkut tentang tadi keprofesionalismean bidan. Kapungkur mah panginten Bu Eva bidan teh cekep dihiji kitu nya bunya. Nuhun ayeuna mah teu tiasa Kang. Kedah sakola dugi minimal D4 gitu. Supados naon? Supados tadi profesionalismena terjaga gitunya. Tah numutkeun abdi mah ke non teh ketertarikan masyarakat untuk menjadi bidan masih janten nu paling utami. Di mana-mana oge bidan mah masih diperbutkeun ku mertua oge masih kaiko tong lepat pasti paminta pilihan teh aya bidan nya pun hoyong gaduh bidan. Janten menurut abdi mah bidan teh memang masih menjadi primadona lah. Komo pami identik bidan teh kan bager, gelisnya sareng rajin tara tunduh Kang. Begitu aya pasien teh langsung gugah gitunya langsung menolong pasien untuk eta mah tos naluriahnya punya upami janten bidan mah gitu. Tuh, nya cek inohong oge rek jadi sarjana atanapi durjana gumantung karena pendidikan tah cepopong tah nya janten upami hoyong jadi sarjana tapi durjana kumaha pendidikanna ayeuna tos aya mandirina dicampur oge ku IT-na teknologina janten ningal bidan anu profesional teh ya. Semohon. Dokter upami bidan anu profesional kumaha numutkeun upami ti Dinas Kesehatan satacan ka Bu Eva. Salesna kieu Kang. Aya kan bidan itu pangseueurna mah di tataran pelayanan kesehatan tingkat pertama Kang. Di puskesmas anu pangseueur-seueurna mah saleresna mah. Di mana margi janten tombak utama kanggo ibu hamil dan anak balita saleresna mah kitu. Tah janten upami profesionalisme pastilah aya terapan-terapan atau SOP standar operational procedure gitunya anu ditumutkeun ku bidan ku profesi bidan eta teh tos aya dina Bu Eva panginten langkung uninga ya. Misalna upami tahapan-tahapan pemeriksaan ibu hamil misalna. Aya 10 teh nya Bu mun anu kedah dilaksanakeun. Tah profesionalisme bidan itu katingali dina eta. Janten teu asal aya nu kontrol ibu hamil, nu penting mah sabaraha berat badan, sabaraha timbang badan, pasien we tablet
untuk mencegah anemia, tante gitu. Justru ditinggali, oh upami ANCT pemeriksaan pada masa kehamilan Kang, antenatal care. Nah, upami bidan profesional itu adalah sesuai sama SOP. Upami profesional atau SOP-nya itu dipenuhi, salah sawiosna upami tadi nuju kehamilan teh di parisna wae 10 tena teh kedah tercapai gitu. Naon wae timang badan, tablet FE misalnya ya, atau memberikan edukasi kepada pasien. Nah, disebut profesional teh sapertos eta gitu kan. Jantan menjiwainya dengan saukur sumping we pasien teh henteu. Justru ditinggali, oh muhun. Tak insya Allah upami dikerjakan sapertos itu, permasalahan-permasalahan balita atanapi bayi nu bade lahir, atanapi ibu dengan gizi yang baik, itu insya Allah betul-betul menjadi tanggung jawab seorang bidan teh luar biasa gitu, karena dari tangan seorang bidan lah sebetulnya muncul generasi yang lebih kuat, lebih sehat ya, ibu hamil yang sehat juga siap untuk melahirkan ya dengan kondisi gizi yang bagus gitu. Jantan luar biasa ya, Masya Allah ya. Bidan itu memang sangat berperan penting Kang di dalam bagaimana generasi kita yang akan datang. Nah, iya, dari tangan-tangan siapa keluarnya? Dari bidan mana? Mudah-mudahan bukan dari Pak Raji ya. Oh, tuh, mudah-mudahan bukan dari Pak Raji ya. Siap. Abi balik ke Dokter Panji. Iya, saku pengamat kesehatan, bagaimana melihat tantangan profesi bidan di era milenial? Mohon Kang Riko. Bu Eva nepangkeun abdi pengamat bidan. Oh, pengamat bidan. Diamati, we nya ngadinten teh bidan-bidan teh kumaha praktekna. Laras abdi mah sapa godos sareng Teh Vini, Bu Eva. Janten memang bidan sekarang teh ayeuna teh ujung tombak layanan kesehatan. Jumlahna pangseueurna. Mun tehnya dibanding dokter 3.000, bidan anu tercatat 17.000. Tapi anu jantan anggota Bu Eva 30.000. 33.902. Tuh, anggota Bu Eva 30.000 hampir 2 kali lipat. Jantan inti nama jumlahnya seueur pisan. Jantan bidan teh memang ujung tombak kesehatan profesi ya, secara profesi di Indonesia. Kami abdi mah ningalina tantangan paling besar ayeuna adalah kematian ibu dan anak di Indonesia, khususnya kematian ibu. Kematian ibu di Indonesia itu termasuk tinggi, Kang. Termasuk tinggi dibandingkan negara-negara lain ya. Saya apal itu hilap ningali angkana aya 200 Panginten langkung 100 kematian ibu teh per Jumlah? 100.000 jumlah di Indonesia. Oh, di Indonesia 181 per 100.000 kelahiran hidup. Terlalu banyak ibu meninggal karena hamil atau melahirkan. Nah, ibu meninggal teh sebabnya biasanya banyak keterlambatan, Kang ya. Biasanya mah terlambat merujuk dan terlambat mengetahui kalau si ibu ini teh memerlukan bantuan pelayanan kesehatan yang lebih tinggi. Nah, tentunya kan ini terjadinya di masyarakat, di mana bidan-bidan berpraktek di masyarakat, dan di situ mungkin tidak ada dokter, mungkin tidak ada perawat karena 17.000 bidan, 3.000 dokter, jadi 1 banding sabaraha eta teh? 8 ya. Jadi untuk setiap 1 dokter itu ada 8 bidan. Jadi pasti lebih gampang menemukan bidan. Jantan bidan memang harus meningkatkan tadi profesionalisme. Tentu jadi tantangan tersendiri dengan jumlah yang begitu banyak dan persebaran yang begitu luas. Termasuk pasti seueur anu di pedalaman-pedalaman, di pelosok-pelosok, di desa-desa, panginten sinyal oge sesah gitunya. Nah, sedangkan sebagian dari upaya peningkatan profesionalisme selain tadi menjadikan semua bidan praktek itu profesi ya, Bu ya. Jadi profesi teh S1 ditambah 1 tahun Profesi. pendidikan profesi anu praktek teh. Pendidikan praktek teh. Ayeuna mah aya keneh anu D3 ya Bu ya. Seueur keneh anu D3, 3 tahun pendidikan. Sedangkan cita-citana minimal 4 tahun S1 tambah 1 tahun pendidikan profesi. Nah, itu belum di-upgrade. Itu satu. Yang kedua, yang sudah profesi juga harus terus-menerus meningkatkan dan mempertahankan kapasitas profesinya. Continuing education teh istilahna leres bunya. Tah eta teh rada sesah pami di pelosok mah. Iya pasti. Teu aya kursus, sesah larian kursus teh. Ayeuna mah seueur anu naon teh namina pendidikan online. Tapi pami teu aya sinyal kumaha gitu ya. Dan itu akan menjadi tuntutan zaman
Karena ya semua sekarang orang sudah pinter ya, aya Google gitu kan, lepat saeutik sanes lepatnya terkedah lepat benten saeutik we di YouTube dipermasalahkeun gitu kan. Nah, janten ini akan jadi tantangan nih bagaimana bidan khususnya organisasi profesi nih. Untuk organisasi profesi mempertahankan dan meningkatkan profesionalitas bidan di istilah nama masa milenial kayaknya. Siap. Tah, orang baris masih kene madungang ngeunaan tantangan profesi bidan di era milenial, tapi oge ieu teh ngemutan ka sakumna pamirsa Brukbrak oge tiasa ngiri interaktif dina 540 genep 77. Mangga anu bade interaktif para bidan-bidan anu nuju aya nuju nonton gitunya ieu teh wilujeng atunya kamari atas ngareuah-reuah Hari Bidan se-Indonesia teh ya Bu ya. Sok mangga yang mau interaktif telepon di 540 genep 77. Ulah ka mana-mana nya tah tetep di Brukbrak. Atur pamirsa masih kini ngabarungan Brukbrak anu ngangkat jajanan nyata tantangan profesi bidan di era milenial. 24 Juni 2022 dirah-rah Hari Bidan se-Indonesia. Nah, itu ngangkat jajaran naon biasanya kan upami ngareuh-reuh aya jajarna unggah atanapi dina taun teh benten-benten teh. Upami dina taun ayeuna jajarna atanapi teh makna naon teh? Tema ulang tahun IBI ke-71 yaitu perjalanan panjang profesi bidan mewujudkan generasi unggul menuju Indonesia maju. Perjalanan panjang profesi bidan mewujudkan generasi unggul menuju Indonesia maju. Tah pasina ngandung makna anu luar biasa. Tah maknana kumaha? Ya. Kita tahu ya usia dari IBI sendiri tadi kan 71 itu kan bagian dari bagaimana perjalanan panjang kami profesi bidan ya dari tahun ke tahun itu harus selalu meningkatkan ya, selalu meningkatkan meningkatkan kualitas pelayanan. Juga kita harus kenapa? Karena sejarah kami dari jumlah anggota yang panjang yang jumlahnya banyak juga itu kan menjadi tantangan juga bagi kami. Nah, sehingga dengan tema ini sebetulnya bagaimana dengan jumlah anggota bidan yang setiap tahun bertambah, kita harus tetap mampu membantu program-program pemerintah untuk mewujudkan Indonesia maju tadi. Diawali tadi sudah disampaikan ada bagaimana kita membantu program pemerintah untuk membantu menurunkan angka kematian ibu, angka kematian bayi, dan juga yang sekarang lagi ini tuh stunting ya. Nah, stunting inilah yang bagaimana kita menyiapkan generasi ke depan mungkin 10 tahun, 20 tahun yang akan datang itu betul-betul mewujudkan generasi yang kuat, sehat dan pastinya berkualitas gitu. Nah, ini teman-teman kami ini bidan itu mempunyai peran, mempunyai tugas di 1000 HPK dari mulai wanita usia subur, kemudian ibu hamil, ibu bersalin, ibu nipas, bayi baru lahir dan juga sampai dengan anak prasekolah itu kita bagaimana mampu mewujudkan generasi kuat untuk Indonesia maju. Luar biasa. Mantap. Abi bade ka Dokter Panji. Dokter Panji tadi kan nyerios ya di pelosok desa Sokomode ayeuna anu teu acan aya internet atanapi sinyalna rada sesah gitu. Kumanya saleresna ieu kedahna sosialisasi ti pamarentah tasoge ka bidan-bidan Sokomode ieu ayeuna kan urang kedah cegah stunting anu digalakeun pisan ya 2024 tantanganna upami Provinsi Jawa Barat nyaeta zero stunting teh nya. Tah kumaha numutkeun pengamat kedahna kumaha? Iya, memang eta
upami daerah tertinggal teu acan aya sinyal, teu acan aya listrik mah rada susahnya bunya. Memang mungkin itu tanggung jawab pemerintah pertama untuk melengkapi infrastruktur dulu. Tapi memang tidak bisa diam saja ya, profesi kebidan itu memang harus berusaha aktif juga nih. Mungkin sebelum ke situ saya juga ingin menyoroti nih penggunaan teknologi digitalnya dulu nih sebenarnya. Jadi dengan continuing education itu ya, pendidikan berkelanjutan itu bisa disampaikan dengan berbagai macam cara. Ayo nama Kang, kapungkur mah kedah ngiring seminar, kedah ngongkos gitu ke Jakarta, ke Bandung gitu kan. Ayo nama bisa secara online menggunakan internet lewat banyak sekali sekarang kanal-kanal dan aplikasi yang bisa digunakan. Itu harus dimaksimalkan tuh. Dan digunakan dan disampaikan secara terstruktur, khususnya untuk tadi diselaraskan dengan apa yang akan dicapai secara nasional. Jadi bagaimana meningkatkan skill bidan untuk satu tentunya menolong persalinan, mencegah kematian, dan juga tadi 1000 hari pertama kehidupan. Jadi sejak di dalam kandungan sampai usia 2 tahun itu saya rasa bidan akan berinteraksi dengan keluarga dan ibu dan anaknya. Jadi itu satu lewat disampaikan lewat channel-channel atau kanal-kanal internet. Nah, memang yang daerah-daerah tertinggal ini nih saya pikir yang paling, kalau saya nih melihat ya Bu ya, satu insentif nih. Insentif ini. Saya nggak tahu nih, saya udah jarang ngobrol sama Bu Bidan di desa ya. Tapi insentif itu penting sekali Kang. Jadi semua nakes sebenarnya ya, bukan hanya bidan. Tapi di sini dalam hal ini bidan harus punya insentif yang cukup. Satu, supaya dia bisa tetap profesional. Karena kalau tidak punya insentif yang cukup, nanti dia segala rupi dikerjakan. Da bidan oge perlu tuang ya punya gitu kan ya, perlu healing benernya bidan punya the way eta nabu healing abi healing bidan oge healing perlu healing. Jadi insentif supaya satu tetap profesional, dan dua tadi bisa mengakses pendidikan berkelanjutan tadi gitu. Dia punya penghasilan yang dispensable gitu ya, untuk digunakan memperbaiki kualitas profesinya sendiri. Siap. Nah, nu tos disaugikeun ku pamarentah ngaliwatan Dinas Kesehatan ka para bidan. Ya, haturun Kang. Janten salaresna Kang, inti utama nama kan tadi kanggo nurunkeun angka kematian ibu sareng angka kematian bayi. Ambe ebut keneh waktu janten kasih kesganya Bu Eva tahun 2011 panginten. Di pemerintah teh tos aya bantosan misalnya teh bidan kit. Nah, termasuk di dalam nate aya buku kesehatan ibu dan anak, salares nama lebet nate tos komplit gitu. Upami kasar nama, upami bidan bade didamel ningali we ka ibu kesehatan dan anak etanya bunya sagala rupi teh salares nama tos disayugikeun. Margi di dalam buku eta teh tos aya poin-poin naon sih nu kedah didugikeun. Misalnya upami ibu hamil keracunan, upami bayi mulai gizi kurang, gizi buruk, tak eta teh saresna mah atos disayugikeun ku pemerintah. Nah, salajengna di era tadi era milenial enak gitu kayaknya digitalisasi, pemerintah memang tidak khusus kanggo bidan sudah menyelenggarakan nu disebut telemedicine. Malima nuju dijajaki bahwa telemedicine nanti setiap orang anu menggunakan fasilitas ini dibayar oleh BPJS. Janten nuju aya pilot project Kang di 5 wilayah disebut telemedicine eta. Upami kapungkur mah telemedicine teh dikembangkeun khusus kanggo konsultasi orang gitu Kang. Misalnya upami ngayakeun USG misalnya dokter umum ngelaksanakan USG ibu hamil. Tah engke hasil USG nate dikonsulkeun ka dokter spesialis di rumah sakit. Tah eta anu ayeuna nuju di kaji ku nuju di pilot project-an ku pemerintah. Gitu salah sawiosna. Terang nu salajengna panginten utamina tadi nu disebutkeun ku dokter Panji nya bahwa pemerintah mempunyai indikator kinerja lah ya Kang, semacam itu yang memang harus diraih oleh termasuk tadi stunting. Dan sekali lagi panginten Kang salaresna mah permasalahan anu utamina
dicepang ku bidan, upami ku bidannya lira mah mau selesainya, Bu. Nah, otomatis kedah aya kolaborasi sapertos. Makanya Pak Gubernur mah selalu menyampaikan kolaborasi, inovasi gitunya. Janten anu dipancing ku pemerintah didugikeun sapertos tadi bidan kit misalnya eta teh naon dia nu bade dikerjakeun gitu ya ku bantuan-bantuan nu didugikeun ku pemerintah teh. Memang peryogi inovasi bidan oge nya bunya henteu sekedar bantuan hungkul gitu utam misalnya abdi gaduh kapungkur bidan nu juara nya bunya angka kematian ibu di desa eta teh nu tadina tingginya Kang janten tidak ada sama sekali gitu. Si orang ibu bidan eta teh gaduh kreativitas mendata sekaligus membantu proses persalinan ataupun gizi ibu hamil. Sanes ibu bidan oke tadi peryogi anu disebutkan healing tadanya Kangnya. Nah janten dugika ngempelkeun beas perelek gitu ya. Janten setiap rumah itu disungkeun beas saminggu sakali sagelas ya Bu. Sagelas dikempelkeun terus anu diical dibagikan ke ibu hamil. Nah janten memang dalam hal ini bantuan-bantuan yang disampaikan oleh pemerintah tidak hanya dari dinas kesehatan saja gitu, tapi diharapkan semua lintas sektor, lintas program juga ikut membantu. Da upamiti ukur dinas kesehatan mah tangtos insya Allah bangsa beasiswanya sareng tadi bidan kit, terus disayukeun buku-buku anu menunjang pekerjaan bidan eta mah tos lami nya bunya ti kapungkur oge dilaksanakeun. Dan milenial teh telemedicine tadi Kang. Yang intinya adalah bahwa bantuan yang disampaikan oleh pemerintah itu akan menunjang profesi bidan apabila memang bidannya tadi punya inovasi, punya kolaborasi. Karena permasalahan kesehatan pada ibu bayi dan anak itu harus diselesaikan oleh semua lintas sektor gitu. Iya mah jantan nyambungnya Kang, untuk saukur tambahan bantuan pemerintah hungkul gitu nya. Margi paminingaliti bantuan hungkul seolah-olah kecilnya bunya. Mohon kalau dari segi profesi bidan hungkul gitu. Si profesi bidan kapayuna sokomo ayeuna di tahun 2022 ya sebat era milenial kita anu kekinian kumaha tandingal nasi profesi bidan ieu. Ya abdi mah bade ieu ngalajengkeun poinna Teh Vini tadi tentang kolaborasi. Janten memang ayeuna kolaborasi anu urang nyebatna mah interprofesional ya. Jadi kerjasama antar profesi. Janten bidan teu tiasa nyalira. Bidan oge gaduh keterbatasan kompetensi juga dan sareng kewenangan. Janten teu tiasa bidan mah ngoperasi gitunya, ngoperasi tumor teu tiasa gitu misalnya nya bubuh eta mah bunya. Janten tapi karena bidan ini di ujung tombak seueur panginna pasti seueur kasus anu sanes kewenangan bidan teh dongkapna ka bidan. Aya nu batuk nya, aya nu asadayana lupa lah. Janten bidan teh salah satu kompetensi profesinya adalah mengidentifikasi di mana anjeunna kedah bekerja sama dengan profesi lain. Jadi ini akan jadi tantangan dan sanes kanggo profesi bidan oge hungkul, tapi sadaya profesi kesehatan kedah ngartos anu namina kerjasama atau kolaborasi interprofesi. Ini sangat penting nanti jadi karena kalau bidan itu menangani sesuatu atau sesuatu yang di luar kompetensinya, satu bisa jadi malpraktek ya Bu ya. Jadi Kang dia sama malpraktek kata teh. Yang kedua yang lebih bahaya kalau dia salah melakukan tindakan di luar kewenangan karena dia tidak berkompeten, salah ya kebanyakan sakit sih ringannya insya Allah bisa sembuh. Tapi kalau sampai ada apa-apa kan kita nggak mau juga. Ini akan jadi tantangan karena itu tadi khususnya tadi bidan itu di ujung tombak, rasio bidan dengan dokter bisa 1:8, artinya jauh lebih banyak bidan. Dokternya cuma sedikit, dokter mah panginten, aya dokter di desanya. Saya dokter desa, aya bidan desa. Ada bidan desa. Bidan desa aya, dokter desa teh aya. Bidan di desa mah panginten mang tahun-tahun di desa eta teh tinggal menjadi bagian dari warga. Dokter mah nya satahun we kitu nya terus ngalih deui gitu kan. Janten itu mengakibatkan kepercayaan ke bidan itu sangat tinggi dan itu akan jadi tantangan Kang. Karena masyarakat percanten bidan teh kan rumah di percantennya kedah emut profesionalitas. Jadi walaupun masyarakat percaya kalau bukan kompetensinya silakan dirujuk untuk bekerja sama dengan profesi lain. Dan tentunya itu gampil oge. Soalnya masyarakat mah pamitos percanten teh aku
kumaha bu bidan we gitu kan. Baik deh Kak Bidan. Bapak Jadi Bidan Bidan, kumaha Bu Bidan cenah gitu ya. Bu Bidan teh tiasa ku Bu Bidan gitu meureunnya. Bu Bidan we. Nah, tantangan oge nya Bu Iya. Bidan aku mah ieu kedana menjawab ke era kekinian padahal mah terus aya kekinian mah Iya, gitu ya. iya, Tapi iya. ieu Bidan kedah ngejawab kekinian ku interprofesional Kolaborasi. collaboration teh Iya. kumaha kedana? Sebetulnya teman-teman kami teman-teman ya, di daerah kayaknya udah mulai ya interpersonal kolaborasi tadi karena betul kematian ibu, kematian bayi atau masalah-masalah kesehatan ibu dan anak itu memang multisektor ya. Jadi tidak hanya bisa dilakukan oleh satu sektor gitu atau misalkan di sini bidan aja. Betul, dan itu juga nanti kita menyadari hal itu gitu, dan memang kita harus selalu kolaborasi dan betul sekali bidan ayeuna aya di desa. Biasa bidan seumur-umur dia ada di desa gitu ya. Nah, pastinya masyarakat akan lebih percaya. Tapi tantangannya seharusnya mah aya Kang. Bidan di desa begitu ditempatkan di desa itu tidak langsung juga diterima oleh masyarakat gitu. Nah, bidan itu selalu gimana dia dengan sikap, dengan profesionalitasnya akhirnya masyarakat menerima. Bahkan aya bidan mun dialihkeun teh masyarakat tidak mau bidannya dialihkan gitu. Nah, untuk tantangan milenial saat ini sebetulnya betul ya, kita juga banyak aplikasi untuk memberikan pelayanan, tapi itu tadi ketika ada di daerah terpencil tidak ada terkoneksi, itu tidak bisa jalan. Bahkan di saat pandemi kemarin pandemi itu bidan tidak boleh berhenti memberikan pelayanan, sehingga di awal itu mereka secara online untuk menanyakan bagaimana kondisi dan lain sebagainya, dan itu dilakukan secara online, itu sudah dilakukan apalagi di masa pandemi kemarin. Walaupun orang ketakutan memberikan pelayanan, bidan harus tetap memberikan pelayanan. Alhamdulillah ya, walaupun banyak sekali korban gitu ya bidan, tapi kami tetap memberikan pelayanan. Yaitu tadi dengan milenial ini sudah banyak menggunakan aplikasi-aplikasi, banyak sekali yang sudah kita gunakan. Bahkan IBI Jawa Barat sendiri mempunyai program, walaupun mungkin masih manual, tidak terlalu canggih aplikasinya yang disebut dengan Halobit gitu ya, Halobit. Jadi itu yang saat ini digunakan oleh teman-teman kami di kabupaten kota, masyarakat konsultasi melalui program Halobit gitu seperti itu. Jadi memang kami harus mengikuti ya, harus mengikuti itu. Ibu kan ketua IBI Jawa Barat, istilahnya janten mamahna lah bidan sa Jawa Barat. Cik Bu tos 70 hiji tahun ieu teh bidan teh nya aya teh keluhan-keluhan upami guru makan satu sen masih kena honorer teh geuning Bu. Tah upami di bidang atarapi profesi bidan, tah naon sih keluhan-keluhanna? Keluhan pasti seueur Kang. Ya, tantan tadi salarosna anggota IBI tadi ya 33.000 sekian. Yang praktek mandiri 9.700. Nah, yang 17.000 tadi itu memang yang mereka bekerja. Bekerja ada yang di rumah sakit, ada yang di puskesmas, di desa. Berarti sisanya itu kan teman-teman ini kan belum bekerja gitu ya. Nah, keluhannya memang untuk saat ini yang lagi tren gitu, banyak tenaga honorer, banyak tenaga harian lepas gitu, dengan ramenya bahwa itu akan diputus ya. Nah itu, sekarang larinya kemana? Semuanya kita. Ibu gimana Bu? Nah, akhirnya memang saat ini pengurus pusat ini lagi negosiasi ya dengan pemerintah, pastinya sudah ke DPR ya, sudah juga bertemu dengan Menteri Aparatur Negara gitu ya, juga dengan Menteri Pak Cahyokumolo tuh ya. Jadi itu yang sudah dilakukan, walaupun mungkin nanti ujung-ujungnya tetap ke daerah gitu ya. Jadi memang saat ini yang lagi banyak dikeluhkan itu gitu ya. Dan juga memang tadi ya, karena pendidikan sekarang kita harus lebih ditingkatkan lagi, ini juga menjadi keluhan dari teman-teman. Kemudian pendidikan bidan banyak, meluluskan banyak, tapi belum bisa
pekerjaan sebetulnya sih kalau bidan itu bidan mah saleresna henteu didamel jantan padamel negeri oge masih tiasa didamel nyaeta praktek mandiri bidan gitu. Cuman kapayuna praktek mandiri bidan itu kedah lulusan profesi gitu. Ayeuna pan yang lulusan profesi paling berapa? Belum banyak. Gitu. Siap atuh. Bu, ya pesan-pesan lah Dokter Vini kumaha kapayuna dina era milenial. So komo kan ieu teh honorer bade diputus cenah, tapi masih kene ieu gencar ka ditu ka dieu. Tapi eueuh deui ka pamarentah daerah. Janten kumaha ieu teh pesan-pesanna lah kanggo sadayana bidan nu aya di Jawa Barat sakumna ieu tangtosa ngejawab tantangan di era milenial. Sakedik we, Bu. Prinsipnya adalah bahwa dengan keprofesionalisme, dengan kolaborasi, insya Allah bidan itu tidak akan ada yang mengeluh. Kalau menurut Abdi. Karena apa tadi? Inti utamanya ketika kita akan melahirkan seorang bidan yang profesional, berarti instansi pendidikan itu harus yang baik dalam memberikan pembelajarannya. Nah, jadi prinsipnya adalah mari kepada seluruh institusi kesehatan yang melahirkan atau tadi melahirkan para bidan, jadikanlah bidan yang kita ciptakan, kita cetak itu bidan yang profesionalisme. Karena dengan keprofesionalismean orang itu akan lebih percaya diri. Insya Allah tidak ada mungkin bidan lagi yang mengeluh karena tadi bahwa dimanapun dia bekerja dia sudah profesional. Tidak harus menjadi menjadi seorang karyawan ya ataupun yang bekerja di sebuah instansi. Kalau saya berpikir seperti itu sih Kang. Jadi untuk seluruh instansi pendidikan mari kita bentuk bahwa yang kita lahirkan adalah orang yang profesional, apapun itu, mau bidan, mau perawat, mau dokter, saya lebih cenderung ke arah situ gitu. Jadi tidak usah berpikir saya mah bukan karyawan ya bakal diputus segala macam gitu. Insya Allah kalau kata saya mah ya ketika sudah profesional ya Bu Eva, Kang Panji, PDW, lulus daftar SIP, praktek nyalira, rezeki mah insya Allah ngalir. Siap, atuh Dokter Vini, Dokter Panji sakedik we. Mohon pertama mah selamat ulang tahun kepada Ibi yang ke-71 ya. Dan memang ini perlu dijadikan momen kita sudah ini apalagi pasca pandemi, Bu, Pak, Kang semuanya ya pasca pandemi tentu kita harus kerja lebih keras. Dan sekali lagi karena bidan ini jadi ujung tombak layanan kesehatan di Indonesia, saya mau titip supaya tadi satu menjaga profesionalitas, terus bekerja keras. Saya percaya, sangat percaya kepada profesi bidan bisa menanggung tanggung jawab yang berat itu. Dan saya kagum sekali bidan itu paling entrepreneurial kalau saya perhatikan dibanding dokter apalagi ya. Siap, jadi matur nuhun. titip banget dan selamat berjuang terus menerus. Siap, atur nuhun Dokter Panji, Dokter Vini, terus oge Bu Eva, atur nuhun. Pokoknya mah ya, insya Allah bidan-bidan di Jawa Barat mah profesional luar biasa, mandiri mantep, kolaborasi dan juga inovasi nu luar biasa. Wilujeng pokoknya Hari Bidan se-Indonesia, sakomodeui bidan-bidan anu aya di Jawa Barat. Mung sakitu brukbrak dina dangat ayeuna, hatur nuhun. Wilujeng sonten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gitu cenah Kang Yudi. Gitu cenah. Ayeuna teh geuning Hari Bidan se-Indonesia nya. Nu biasa sarehat kanggo ibu bidan sadayana. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka, puguh tujuanana, kaharti masalahna, tetep aya aturan, ini butuh kejujuran, teu bisa sampai